ʻIo, ʻoku pehē ke u fakaʻamu pē ngaahi tala fakatapu pea tau pē muʻa ke hoko atu ʻetau kalasi, tohi Loma. ʻA ia ko e uike hono tolu eni ʻetau talanoa e tohi Loma, pea tau aʻu mai eni ki he tohi Loma, ʻa ko e vahe 5. ʻOanga e vahe 5 heni, ʻa ia ko e hili eni ʻetau nofo ko ia Loma vahe 4 he fakamaauʻanga. Fakalea ʻa Paula ʻi he vahe 5 ki he tafaʻaki ko ē ʻetau aʻusia, ʻa ia ko e ʻuhinga ke affective, ē? Ngaahi meʻa ko e angahala, ko e fatongia, ko hono ʻofaʻi kitautolu, ngaahi meʻa ko e ngaahi tāpuaki fakalaumālie ʻoku tau maʻu. ʻI hono fatongia kitautolu mei he tui kia Sīsū. ʻA ia, ʻoku tau lau ko e kamataʻanga eni. Kamata ke fakahoko mai e ngaahi fakakaukau ko e fakatonuhia, ē, ko hono, mai tau sio ko hono fōtunga ko ē, ʻoku tonu ke ʻasi he tau mahino. Ko e ngaahi tāpuaki leva e meʻaʻofa ko eni ʻoku tau moʻui ai, meʻaʻofa e fakatonuhia. Tau kamata eni ʻetau talanoa. Ē, ʻoku lau ko e vahe 2, vahe 5 ʻo Loma, ʻo anga pehē ni. Ko e veesi ʻuluaki ki he 11 ʻo Loma vahe 5, ko e ngaahi tāpuaki ia ʻo e fakatonuhia ʻi he tui. Ko e tāpuaki ʻo e tui. Ko e konga hono ua Loma vahe 5 veesi 12 ki he 21. Ko e talanoa ia ki he ongo ʻĀtama. ʻA ia ko ʻĀtama kimuʻa, mo ʻĀtama kimui. Ē, ko e ola ko ē, e tuʻutuʻuni ko ē fakamaauʻanga ko ē ʻa e ʻOtua. Ko ia eni ʻoku kamata Paula ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu. Ko e tuʻutuʻuni fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua ke fakatonuhia e kau halaia ko kitautolu. ʻO makatuʻunga ʻi hono ʻosi totongi ʻosi hotau moʻua. ʻI he pekia ʻa Sīsū Kalaisi ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Kamata leva ʻe Paula hono fakamatala heni. Ko e ola leva eni, ko e tuʻutuʻuni ko ia heʻetau ngaahi moʻui. ʻA ia, ʻoku fakaʻilongaʻi ʻe Paula ʻene kamata he vahe 5 ʻo Loma e foʻi lea ko e ko ia. ʻA ia ko e foʻi lea ko e ko ia, ko e taimi te ke sio ki he ko ia, ʻoku ne fakamatalaʻi ha ngāue, ʻa e ola ʻo ha ngāue naʻe fai, pe ko e ola ʻo ha fakakaukau kuo fokotuʻu. Ka tau pē mo e foʻi lea ko e ka. Ē, ko e ngaahi foʻi lea ʻoku mahuʻinga ko e ka, ʻoku ne hanga fakamahino ʻa e fehangahangai e meʻa naʻe talanoa e fakakaukau naʻe talanoa ki ai kimuʻa, fakakaukau ko eni hoko atu ki ai ʻene talanoa. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi lea pehē ʻi he Tohi Tapu ʻoku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi, ko e fanga ngaahi foʻi lea, ngaahi fakafehokotakinga lea, ʻoku mahuʻinga. ʻA ia ko e ko ia, ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ko e kamata eni ke fakamatalaʻi kiate kitautolu ʻa e ola ʻo hono tuʻutuʻuni e fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua, ke fakatonuhia kitautolu ʻo makatuʻunga ʻataʻatā pē ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki leva ʻoku pehē, ko ia, fakatonuhia ʻa kitautolu ʻi he tui, ʻa ia ko e fakakaukau, ko e ngāue kuo fai. Ko hono fakatonuhiaʻi ʻo ia ʻoku ʻikai ke ngāue, meʻa pē naʻa tau sio ki ai Loma vahe 4 veesi 4 ki he 5. Pea ke ngāue kae tui pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko ē ʻoku ne fakatonuhiaʻi ʻa e taʻelotui ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e lau ʻe Loma vahe 4 veesi 4 mo e 5. Pea ko eni ʻoku ʻikai lau ʻa e totongi kiate ia ʻoku ngāue ko e foaki ʻofa, ka ko e meʻa totonu. Ka ko ia ʻoku ʻikai ngāue, kae tui pē kiate ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi ʻa e taʻelotu, ʻoku lau ʻene tui ko e māʻoniʻoni. ʻA ia ko e fakakaukau ia ko ē, ʻikai ke tau ngāue, kapau ʻoku tau pehē ʻoku tau ngāueʻi hotau fakamoʻui, ʻe ʻi ai leva e totonu ia ʻaʻata ke fakahanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai ʻa e fakamoʻui maʻatautolu. Tau ʻilo foki ʻoku ʻikai haʻatau totonu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke ʻomai maʻatautolu, ko e tautea, ko e fakamalaʻia, pe ko e lī kitautolu ki heli, ko e tau meʻa. Ko e fakatonuhia ko eni ʻoku maʻu ia ʻe kinautolu ʻoku ʻikai ke ngāue. Ka nau tui pē kiate ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi ʻa e taʻelotu. He ʻoku lau ʻetau tui ko ia, ko ʻetau tali ia e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai maʻatautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku lau ai ia ʻa e tui ko ia ko ʻetau. Fakamatala leva ʻa Paula ki he ngaahi tāpuaki ʻoku tau maʻu mei he fakatonuhia ʻi he tui kia Kalaisi. Ko e ʻuluaki ʻoku tau maʻu melino ai mo e ʻOtua. Loma vahe 5 veesi ʻuluaki ʻa ia pē ʻoku hoko atu ʻo pehē, ʻoku tau maʻu melino ai mo e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ko e pehē ʻoku te ongoʻi melino pē, ka ko e ngata tau mo e ʻOtua. He ko e naʻa tau nofo tau pē ko e ngaahi fili ʻo e ʻOtua ʻo hā ʻetau ngaahi ngāue kovi, ʻa ia ʻoku lea ki ai ʻa Paula ʻia Loma vahe ʻuluaki ki he 3, tau ʻilo mai. Veesi 12, veesi 10 ki he 12 Loma vahe 3, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ʻaupito ha taha. ʻOku ʻikai ha taha ʻoku ne ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku kumi ki he ʻOtua, kuo nau hē kotoa pē, kuo nau hoko ʻo taʻeʻaonga kotoa pē, ʻOku ʻikai ha tokotaha ʻoku fai lelei, ʻoku ʻikai ʻaupito ha taha. Loma vahe 3 veesi 23, talamai, he kuo fai angahala kotoa pē pea tōmui ʻi he fakalāngilangi mei he ʻOtua. Ka kuo fakamoʻoni eni haʻatau talite melino mo e ʻOtua, ʻo makatuʻunga he taʻataʻa ʻo Kalaisi, ke fai ai hotau fakalelei ʻo kitautolu mo e ʻOtua. Ko hono ua, ngaahi tāpuaki ʻoku tau maʻu ʻene fatongia kitautolu ʻi he tui, tau maʻu ai ʻa e hūʻanga, ko e matapā ki he monūʻiaʻanga ko ē ʻo e kelesi. Hangē ko e veesi 2 pē ʻa Loma vahe 5. ʻA ia ʻoku tau maʻu ai foki ʻa e hūʻanga ʻi he tui ki he monūʻia ni ʻoku tau tuʻu ai. Pea fiefia ʻi he ʻamanaki lelei ki he hākeakiʻi mei he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku tau hū ʻi he tui ki he monūʻia, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e lea monūʻia ko e kelesi. Ko e monūʻia ʻoku tau hū ʻo tuʻu ai, ʻoku tau tuʻu he kelesi ʻa e ʻOtua. Tau hū atu he tau tui, tau tali ko e fakatonuhia ʻoku tau hū atu ai ʻo tuʻu he kelesi. ʻOku tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi heʻene kelesi pē, ʻo tau fiefia ai he tau ʻamanaki lelei ki hono hākeakiʻi, ki hono fakalāngilangiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. ʻA ia ʻoku sio leva ai ki hotau kahaʻu. Ko e kahaʻu ʻo e Kalisitiane ʻoku fakatonuhia ʻi he tui, ko hono hākeakiʻi ia ʻe he ʻOtua. ʻA ia, manatuʻi, talamai ko e angahala ʻoku tōmui ia mei he lāngilangi ʻo e ʻOtua. Tōmui, ʻoku ʻikai ke lava ia ke hākeakiʻi ʻe he ʻOtua e angahala. Ko kitautolu ʻoku fakatonuhia ʻi he tui, ʻe hākeakiʻi kitautolu. ʻA e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki heni ʻa e foʻi lea ko ē, ʻa e hū atu, ʻoku tau maʻu ai foki e hūʻanga. Foʻi lea ko ia, ʻoku tatau mo e fakakaukau e fakanofonofo kitautolu he ʻao ʻo ha tuʻi. ʻA ia, ko e fakakaukau ko ē ke tau kei tuʻu pē ʻi tuʻa ʻi loto ʻā, pe ko e tuʻa palasi. Ka ʻoku ʻi ai ʻetau ngofua, taʻefakangatangata ki ʻapi ʻo e tuʻi. He ʻoku ne hōifua mai kiate kitautolu. Ngofua ni tau hū ki ai, tau talanoa mo e tuʻi, tau kole ki he tuʻi ʻetau ngaahi meʻa. ʻOku tau ongoʻi fuʻu monūʻia lahi, tau hū atu ai ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa heʻetau tali fakatonuhia ko eni. ʻOku maʻu ko e meʻaʻofa pē ʻi he totongi huhuʻi ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻOku talanoa ʻEfesō vahe 2 ki he meʻa ko ē ko hono ʻomai kitautolu ʻo fakakau ki he fale ʻo e tuʻi. ʻA ia ko ʻEfesō vahe 2 veesi 18 mo e 19. He ko e meʻa ʻiate ia, ʻa ia ko e ʻuhinga kia Kalaisi, ʻoku tau maʻu fakatouʻosi ʻa e hūʻanga ʻi he Laumālie pē taha ki he Tamai. Pea ko eni, ʻoku ʻikai ai ko e kau muli, ngāue nofo ʻa kimoutolu, ka ko e kaungā kolo mo e kāinga māʻoniʻoni, pea mo e fale ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau hū ʻo kaungā kolo, kaungā nofo he fale ʻo e ʻOtua. Ko hono fakahū kitautolu ʻi he kelesi ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, ʻene meʻaʻofa ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻa e fakatonuhia. Ko hono tolu, ngaahi lelei ko ē ʻoku tau maʻu hono fakatonuhia kitautolu ʻi he tui, ʻikai ngata pē ʻetau maʻu melino ai, ʻikai ngata pē ʻetau hū atu ai ʻo tuʻu he kelesi, ka ʻoku hā foʻou ai kiate kitautolu e ʻuhinga hotau ngaahi mamahi. Manatuʻi, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ko e moʻui mamahi. ʻOku tau haʻu ʻo hoko ko e fakamoʻoni e Laumālie kiate kitautolu, tau ʻilo ai ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, pea tau kaungā ʻea ai mo Kalaisi. Talamai leva ʻe Paula ʻi Loma vahe 8, kapau ʻoku tau kaungā ʻea, ka ʻoku tau kaungā mamahi foki mo Kalaisi. Ko e fakakaukau ʻa e Kalisitiane, ko e haʻu ʻa e Kalisitiane pea te ke kau he mamahi, ke kaungā mamahi mo e ʻEiki, ʻo tau ʻamanaki ai ki he langi. ʻA ia, ko e fakakaukau ē, ʻoku ʻikai ngata ai, tau vīkiviki ʻi hotau ngaahi mamahi foki. He tau ʻilo ʻoku tupu mei he mamahi e faʻa kātaki, pea mei he faʻa kātaki ʻa e ʻulungaanga, pea mei he ʻulungaanga ʻa e ʻamanaki lelei. Pea ʻoku ʻikai fakamā ʻa e ʻamanaki lelei, he koeʻuhi kuo lilingi mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hotau loto, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia kuo foaki kiate kitautolu. Kuo fakatonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē. ʻA ia, ko e makatuʻunga mahuʻinga eni ʻo ʻetau. Talamai ʻe Paula, tau vīkiviki, tau fiefia ʻi hotau ngaahi mamahi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ʻoku tau manako pē tautolu he moʻui mamahi. Mole ke tau fiefia tautolu ʻi hotau ngaahi mamahi koeʻuhi ko e ʻOtua. Ko e ʻuhinga, koeʻuhi ko e ʻOtua. He koeʻuhi ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua hotau ngaahi mamahi hangē ha tafuʻanga afi. ʻOku kau ko e tofunanga, mahalo ke toe maʻu e taimi ni kuo tau hiki tautolu sitovu. Ko e tafuʻanga afi, ne tafu kitautolu, ne tutu e taʻetui, fakakaukau. Ne tutu ʻa e efe ko ē ʻo e taʻetui mei heʻetau moʻui. Ka ne hanga fakatupu ʻiate kitautolu, ne fai ʻaki e tutu e efe e taʻetui ʻetau moʻui ʻaki e ngaahi mamahi. Ka ne fakatupu ʻiate kitautolu e kātaki mo e ʻulungaanga lelei. ʻA ia ko hono moʻoni ko e Kalisitiane ia ʻoku ʻulungaanga lelei ange, ʻoku fakalakalaka ʻene moʻui ʻaʻana ia, ʻene moʻui fakalaumālie, ʻi heʻene fou he mamahi. Pea ʻoku tupu mei he ʻulungaanga lelei ʻa e ʻamanaki lelei. Ko e ʻuhinga ʻetau ʻulungaanga lelei, ko e ʻetau ʻamanaki lelei. Tau ʻamanaki ʻe hākeakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Manatuʻi ko e fakakaukau ia, ʻoku ʻikai ke pehē ia, kuo u ʻosi ʻilo pau ʻe au ia, te u kau he timi tau fakafonua ʻa Tonga, pea u ʻalu ʻo ʻulungaanga kovi, ʻalu ʻo konā. ʻUhinga, ē? Koeʻuhi tau ʻilo pau te tau kau he hākeakiʻi ʻa e ʻOtua, tau ʻulungaanga lelei taimi. Tau moʻui ʻi he ʻOtua, he Laumālie ʻo e ʻOtua ko ē naʻe foaki mai kiate kitautolu, ko e meʻa ʻe fai ʻe kitautolu. Ko hono tolu, ʻoku fakahā mai leva ʻe he ʻOtua e moʻoni ʻene ʻofa kiate kitautolu. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ʻetau sio ki he ngaahi tāpuaki ʻoku tau maʻu, ʻetau fatongia kitautolu. ʻE fakahā, ka kuo fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu. He koeʻuhi, ʻe anga fēfē ʻetau ʻilo pau te tau lava ke falala kakato, ke tau ʻamanaki kau he langilangi. Anga fēfē ʻetau ʻilo pau. ʻOku ʻikai ke pehē ko ha fananga pē ko e ʻamanaki ʻa e. ʻA ia ko e meʻa ko e ʻamanaki ʻa e Musilemi, talamai ʻe he Musilemi tokua ia, ka te mate fakamaʻata te ʻalu kita ʻo ʻomai ʻete tāupoʻou ʻe toko 72 ka ke, ia ʻa e faʻahinga kau kehe. Tautolu te tapu, tau fakamolemole ke fakapapau, te tau kau he langilangi, te tau kau hono hākeakiʻi, anga fēfē ʻetau ʻilo pau. ʻA ia ʻe Paula ʻomai e ngaahi meʻa ko eni, ʻuluaki ko e kolosi ʻo Kalaisi. Fakahinohino mai ʻe Paula ʻa e kolosi ʻo Kalaisi, ko e makatuʻunga ʻetau ʻilo pau, ʻoku moʻoni ʻetau ʻamanaki kau he langilangi. ʻOku sai ʻe Loma vahe 5 veesi 6 ki he 8. He naʻe lolotonga ʻetau kei vaivai ʻaupito, pea pekia ʻa Kalaisi ʻi he kuonga tuʻutuʻumālie, koeʻuhi ko e taʻelotu. ʻE meimei ʻikai ʻaupito fie mate ha tokotaha koeʻuhi ko ha tangata. ʻA lava ʻapē ke mate ha tokotaha koeʻuhi ko ha tangata angaʻuli. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua e moʻoni ʻene ʻofa kiate kitautolu he meʻa ni. Lolotonga ko e kau angahala kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Lolotonga ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fili fakakaukau, lolotonga ʻetau kei vaivai. Lolotonga ʻetau kei taʻelotu. Lolotonga ko kitautolu ko e kau angahala. ʻOku fakahā ʻe he ʻOtua e moʻoni ʻene ʻofa ʻaʻana maʻatautolu. Koeʻuhi, naʻe pekia ʻa Kalaisi kiate maʻatautolu. ʻIkai ke pehē naʻe ʻuhinga ʻene pekia kuo tau lotu moʻoni, fakatomala. Naʻe pekia ʻa Kalaisi lolotonga ʻetau kei vaivai mo taʻelotu. ʻA ia ko e moʻoni ia ʻene ʻofa. ʻA ia ko e fakakaukau mei ai, manatuʻi ko ʻetau ʻofa ʻatautolu fakaetangata, ʻoku tau pehē, tohoaki ʻetau ʻofa ʻatautolu, ʻe fakaʻofoʻofa e meʻa ʻoku tau ʻofa ki ai. Tau fakakaukau pē ko ʻetau ngaahi uaifi, ʻoku tohoaki ʻetau ʻofa ʻi he nāunau ʻo e meʻa ʻoku tau ʻofa ki ai. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke tohoaki, ʻoku ʻikai ha meʻa ia he meʻa ʻoku ʻofa ki ai e ʻOtua ʻe pehē ke lava ke tohoaki ʻaki ʻene. ʻE hangē pē ko e pehē ki ai, ki hoto ʻofa. Meʻa mo palakū ho mata, feʻufeʻu, ʻoku ou ʻofa pē ia. ʻI he fakakaukau. Lolotonga pē ʻetau kei angahala. ʻA ia ko e moʻoni e ʻofa ʻa Kalaisi. ʻE ʻofa pē kiate kitautolu lolotonga ʻetau kei angahala. Pea ko hono ua leva, ʻoku ʻikai ngata pē ʻetau ʻilo pau ai, ʻa ia ko e meʻa te tau ʻilo pau ai, ko e te tau kau he langilangi. Moʻoni ʻetau ʻamanaki. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke makatuʻunga meʻa ʻia tautolu. Makatuʻunga e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi. ʻA ia te ke sio maʻu pē ki he kolosi ke ke ʻiloʻi. ʻOku fakapapauʻi ia, ʻio. ʻOku ou ʻamanaki kau he langilangi koeʻuhi ko e tama ko ē naʻe tautau he kolosi. Naʻe lolotonga pē ʻoku kei angahala, pekia ʻa Kalaisi. Ko e meʻa hono ua, ʻoku fakatonuhia kitautolu ʻo tau ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻIo, kapau leva kuo lava ʻe he ʻOtua ʻo fai ʻa e meʻa ʻoku hā taʻemalava. ʻOku hā taʻemalava ki he ʻOtua ke ne fakatonuhiaʻi ʻa e taʻelotu. Manatuʻi ʻoku taʻemalava. He ko e ʻuhinga ʻoku talamai ʻoku ʻikai ke tuku taʻetautea ʻe he ʻOtua ʻa e hala ia. Ka ko ʻene lava ko ē ʻo fakatonuhiaʻi ʻa e kau hala ia ʻia Kalaisi. Ko ʻene fai ʻe ia e meʻa taʻemalava. ʻEne ʻofeina ʻa e kau angahala. Ko e meʻa he pekia ʻa Kalaisi. Fanongo ko e lau atu ki ʻUnga e vahe 5 veesi 9 ki he 10. Pau ko ia. ʻE ʻāsili e fakamoʻui ʻo kitautolu mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai ʻiate ia. He kuo fakatonuhiaʻi ʻa kitautolu ʻi hono taʻataʻa. He kapau naʻe fakaleleiʻi ʻa kitautolu ki he ʻOtua ʻi he pekia ʻa hono ʻAlo, ka ko e ngaahi fili ʻa kitautolu, pea tā ʻe ʻāsili hotau fakamoʻui ʻi heʻene moʻui, he kuo tau maʻu fakalelei eni. Pea ʻoku ʻikai ngata ai, ʻoku tau fiefia foki he ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo tau maʻu ai ʻa e fakalelei. ʻA ia, ko e konga ko eni, ʻoku lau ʻe he kau fakaʻuhinga Tohi Tapu, ko e fakamatala mei he lahi ki he siʻi. Pea ko hono ui fakalatina ko e a maiori ad minus. Fakamatala mei he meʻa lahi mo taʻemalava, he meʻa siʻi. ʻUhinga ia pehē ni. Kapau leva kuo lava he ʻOtua e meʻa lahi, ʻa ia ko e pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu lolotonga ʻetau kei anga. Ne lava ai ke fakatonuhia ai mo fakalelei ai kiate kitautolu. Lolotonga pē naʻa tau kei nofo ko e fili ʻo e ʻOtua. Ka ne fakalelei kitautolu makatuʻunga e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e fuʻu meʻa lahi. Ko e a maiora, ē, ko e fuʻu meʻa lahi mo taʻemalava. ʻA hono fakatonuhia kitautolu lolotonga ʻetau kei anga. Ka tā ko e meʻa siʻi pē ki he ʻOtua ke ne fakamoʻui kitautolu mei hono houhau ko ē ʻoku tuʻunuku mai. He kuo ne ʻosi fakatonuhia ē, kuo tau ʻosi maʻu ʻe tautolu fakatonuhia taimi ʻi hono taʻataʻa. ʻA ia ko e fakakaukau ē. Ko e a maiori, ko e mei he meʻa lahi, ko hono fakatonuhia kitautolu angahala ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Mo ʻene fakalelei kitautolu mo ia ʻi he pekia ʻa hono ʻAlo, lolotonga naʻa tau nofo ko hono ngaahi fili. ʻA ia veesi 9 mo e 10. Ko e meʻa siʻi ia, ad minus. Te ne fakamoʻui kitautolu ʻi he moʻui ʻa Kalaisi, ʻa ia ko eni kuo toetuʻu ʻa Kalaisi. Mei he houhau ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai, he kuo tau maʻu fakalelei ē. Ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono anga ʻo fokotuʻu pē ki he tēpile ko ē. Ko e meʻa lahi ē, mo faingataʻa. Naʻa lolotonga ʻetau nofo tautolu ko e fili ʻo e ʻOtua, kau angahala. Ka ne hanga he ʻOtua ko e ngāue ʻa e ʻOtua ko ē naʻe fai maʻatautolu ko e pekia ʻa Kalaisi, pea hoko ai ʻetau maʻu fakalelei mo fakatonuhia. ʻIo? Ko e meʻa siʻi leva ē mo faingofua ē, ko e fakalelei eni tautolu mo fakatonuhia. ʻI he moʻui ʻa Kalaisi, ne toetuʻu. Huanoa hotau fakamoʻui. ʻA ia ngāue mo Molitoni Foʻi ko e huanoa, ē? Ko ʻene hanga ia, ko ʻene hanga fakahaaʻi mai kiate kitautolu. Ko e meʻa lahi ē, ʻa ia naʻe mo faingataʻa ē kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻA hono fakatonuhia e angahala mo e hala. Ko e meʻa taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ka ko eni kuo tau maʻu tautolu fakatonuhia. ʻIkai meʻa faingofua pē hono fakamoʻui kitautolu mei he houhau ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Manatuʻi ko e talanoa ki he mate, ka ko e mate mo e fakamaau. Te tau tuku tautolu pē fakamaauʻanga. Ka tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e talamai ʻe Paula. Kapau tau maʻu eni tautolu fakatonuhia ʻa e ʻaho ni taʻataʻa ʻo Kalaisi. Kapau kuo fakalelei kitautolu ko e meʻa ʻi he pekia ʻa hono ʻAlo. Huanoa hotau fakamoʻui ka fai. Ē? ʻA ia, ko e kiʻi konga ko ē, veesi 1 ki he 11. Talanoa pē ki hono fakapapauʻi ʻetau moʻui. Koeʻuhi kuo tau maʻu eni fakatonuhia. Neongo ʻetau moʻua mamahi, ka ʻoku tokoni ʻetau mamahi ki hono fakamaʻumaʻuluta ʻetau ʻamanaki lelei ʻe hākeakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Ka ko ʻetau ʻamanaki ko ia, ʻoku makatuʻunga ia, ʻuluaki, taʻataʻa ʻo Kalaisi, tau maʻu e fakatonuhia, ʻa ko e kolosi ʻo Kalaisi, tau maʻu e fakatonuhia, naʻe pekia pē lolotonga ʻetau kei angahala, ko hono ua ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi, tau maʻu e fakatonuhia. Sai, ko e konga hono hoko leva ʻi he konga ko ē, veesi 12 ki he 21, ko e tala ia ʻo e ongo tuʻi, ʻa ia pe ko e ongo ʻapi. Konga hono ua ko Loma vahe 5, ʻomi leva ʻe Paula e talanoa kakato ko e hisitōlia ʻo haʻa tangata mei Sēnesi. Lele ai ki he ngataʻanga. He ʻoku ne fai ʻaki ʻene fakafehoanaki ʻo e ongo tangata ʻe ua, ko ʻĀtama mo Sīsū. ʻIa, ko e talanoa leva ʻa ʻĀtama kimuʻa, Loma vahe 5 veesi 12 ki he 14. Meʻa ko lava, ko ia. Hangē naʻe hoko mai e angahala ki māmani mo e mate mei he angahala ʻi he tangata pē taha. Pea naʻe pehē ʻa e hoko ʻo e mate ki he kakai kotoa pē, he kuo angahala kotoa pē. He naʻe ʻi he māmani ʻa e angahala ʻo aʻu ki he fono ʻa e Lāvi. Ka ʻoku ʻikai lau ʻa e angahala ʻi he ʻikai ha lao. Ka naʻe pehē ʻa e mate meia ʻĀtama ʻo aʻu kia Mōsese. Kiate kinautolu foki naʻe ʻikai angahala ʻo fakatatau ki he faihala ʻa ʻĀtama. ʻA ia, ko e fakatātā ʻo ia ʻe haʻu ʻamui. ʻA ia ko hono ʻuhinga ē, ko ia ko e haʻu ʻamui ko ʻĀtama kimui ia, pe ko Sīsū. ʻA ia ko ʻĀtama kimuʻa, fakafofonga ia tautolu kotoa pē haʻa tangata. Ko ʻene tō, ko ʻene talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua, naʻa tau tō kotoa ai pē ki he angahala mo e mate. ʻO hangē fakakaukau ʻe tō ko ē ʻa e angahala ʻa ʻĀtama, ʻene talangataʻa ko ē ki he ʻOtua, ka pehē ko ha meʻi faitoʻo kona ʻoku tō ki ha matavai. ʻOku ne fakakonahi e tafenga vai kotoa. Ko ʻetau matavai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Pea ko ʻene tō ko ē ki he angahala, ko ʻetau angahala kotoa. ʻA ia ko e tefitoʻi akonaki mahuʻinga leva ia. Ko e mahuʻinga e fai tuʻutuʻuni ʻa e tangata pē taha ki he toenga e fāmili. He ko e fakakaukau pē eni. Ko e tangata pē ʻe taha ʻoku fiemaʻu ke ne afeʻi e fāmili mo e siasi mei he kulutoko. ʻA ia, sai ke mahuʻinga tangata pē taha. ʻOku ʻi ai ʻanenai ʻoku tau maʻu. Tangata pē taha ko ʻĀtama. Afeʻi kātoa e haʻa tangata ke anga. Ē? ʻA ia ko e faituʻutuʻuni ko ē te ke fai he ʻaho ni te ne uesia kātoa e toenga. Ko e faituʻutuʻuni ko ē te mou fai he ʻaho ni, tautolu ko ē ki he siasi he ʻaho ni te ne uesia kātoa e ngaahi toʻu tangata. ʻA ia, ko e fiemaʻu pē tangata ʻe taha ke ne afeʻi e fāmili mo e siasi mei he tui totonu. Ko e fiemaʻu pē tangata ʻe taha ke ne fakafoki e fāmili mo e siasi ki he tui totonu. Ko e tangata pē ʻe taha naʻa ne faituʻutuʻuni ke talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea afuhia kotoa ai pē ʻa e toʻu tangata kotoa pē ʻo e hako ʻo ʻĀtama, ʻa eni ʻoku tau kau ki ai. Ka ko e ʻĀtama foki ko ē, tau lea ki ai ʻanenai, ʻĀtama. Ko e fakatātā pē ia ʻo e ʻĀtama ko ē ʻe haʻu. ʻA ia ko e ʻĀtama kimui leva eni. Ko e fakamatala ki ai ʻi he vahe 5, veesi 15 ki he 15. Ka ʻoku ʻikai ke faitatau ʻa e faihala, ʻa ia ko e ʻuhinga kia ʻĀtama, mo e foaki ʻofa, ʻa ia ko e ʻuhinga kia Sīsū. Sīsū haʻu ia mo e foaki ʻofa ko e fakatonuhia. Ē? He kapau kuo mate ʻa e tokolahi ʻi he faihala ʻa e tokotaha. Tangata pē taha. Pea kuo aʻu ʻo lahi hake ʻaupito ki he tokolahi ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua mo e foaki ʻi he ʻofa ʻi he tangata pē taha ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke faitatau ʻa e angahala ʻa e tokotaha pē mo e foaki ʻaloʻofa, he ko e meʻa ʻi he angahala pē taha naʻe fakamaau ai ke fakamalaʻia. Ka ko e foaki ʻaloʻofa, ko e fakatonuhia ia ʻo e ngaahi angahala. He kapau ʻoku pule ʻa e mate mei he tokotaha, ʻa ia ko e ʻuhinga ko ʻĀtama. Ko e meʻa ʻi he fai angahala ʻa e fuʻu tokotaha. Pehē, ʻe ʻāsili ai ʻa e pule ki he moʻui ʻe kinautolu ʻoku maʻu hono lahi ʻaupito ʻo e ʻaloʻofa mo e foaki ʻo e fakatonuhia ʻi he tokotaha ko Sīsū Kalaisi. Ka ko eni ʻo hangē kuo hoko ʻi he angahala ʻa e tokotaha ʻa e fakamalaʻia ki he kakai kotoa pē, pehē foki, ko e meʻa ʻi he māʻoniʻoni ʻa e tokotaha, kuo hoko ʻa e fakatonuhia ʻo e moʻui ki he kakai kotoa pē. Koeʻuhi, ʻe naʻe fakahalaia ʻa e tokolahi, he talangataʻa ʻa e tangata ʻe tokotaha. Pehē, ko e meʻa ʻi he talangofua ʻa e tokotaha, ʻe fakatonuhiaʻi ʻa e tokolahi. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. ʻĀmeni. Mai meʻa ki he tēpile, ē? ʻA ia ko ʻĀtama kimuʻa, ē? ʻĀtama kimui ʻo Sīsū. Ko hono lau ko e fakafofonga. Ko ʻĀtama kimuʻa ko e ʻulu ia fakatupu motuʻa. ʻĀtama kimui ʻa Sīsū ko e ʻulu ia fakatupu foʻou. Lea ki ai veesi 12 mo e 14. Ko e tangata pē taha ʻĀtama. ʻA ia ko e fakatātā ʻo ia ʻe haʻu ʻamui. Ko e talamai leva vahe 5, veesi 15. Tangata pē taha ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻena tefitoʻi ngāue, ko e angahala ʻe taha ʻa ʻĀtama, talangofua ʻe taha ʻa Sīsū. So ko e vahe 5 veesi 18 ki he 19 pē. ʻA ua, ko ia, hangē naʻe fou mai ha meʻa mei ha faihala. ʻA ia naʻe aʻu, ʻA ia naʻe aʻu ki he kakai kotoa pē moʻo fakahalaia, pehē foki ʻa e talangofua ʻa e tokotaha. Naʻe fou mai ha meʻa mei ha foʻi faitotonu, ʻa ia naʻe aʻu ki he kakai kotoa pē moʻo fakatonuhia ke nau moʻui. Sio ki he faikehekehe, angahala ʻe fakahalaia ai e kakai kotoa pē, talangofua ʻe fakatonuhia ai kitautolu ke tau moʻui. He hangē naʻe fakahalaia ʻe tokolahi ko e meʻa ʻi he talangataʻa ʻa e tangata ʻe tokotaha. Pehē foki, ʻe fakatonuhia ʻe tokolahi ko e meʻa ʻi he talangofua ʻa e tokolahi kakai. Fakahalaia e fuʻu kakai, koeʻuhi ko e angahala ʻa ʻĀtama. Fakatonuhia e fuʻu kakai, talangofua ʻa e. Angahala ko ē naʻe ngāue naʻe fai, ko e ngāue ko ē ʻa ʻĀtama naʻe fai, ko e angahala, ko e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ngāue ko ē ʻa Sīsū, ko e foaki e meʻaʻofa ʻo e fakamoʻui he feilaulau naʻa ne fai. ʻA ia ko Loma vahe 5 leva veesi 15 ʻoku pehē, kapau kuo mate ʻa e tokolahi ʻi he faihala ʻa e tokotaha. Hoko leva veesi ia tafaʻaki ʻe taha ʻi talanoa kia Sīsū, pehē, kuo aʻu ʻo lahi hake ʻaupito ki he tokolahi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e foaki ʻi he ʻofa, ʻi he tangata pē taha, ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fakakaukau ʻe mate tokolahi, kae aʻu atu e ʻofa ki he tokolahi. Ko e meʻa ʻi he foaki ʻofa he tangata pē taha, ko Sīsū Kalaisi. Ko e ola leva ʻena ngāue naʻe fai. Ola e talangataʻa ʻa e tama ko e fakamalaʻia mo e fakamaau. Ko e ola e foʻi talangofua ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ko e fakatonuhia mo e fakamāʻoniʻoni. ʻA ia, ko e potu folofola pē ko ē ʻoku hā ʻena fakamatala. He ko e meʻa ʻi he angahala pē ʻe taha, naʻe fakamaau ai ke malaʻia. Pea ko eni, ʻo hangē kuo hoko ʻi he angahala ʻa e tokotaha ʻa e fakamalaʻia ki he kakai kotoa pē. Ka ko e foaki ʻofa, ko e fakatonuhia ia mei he ngaahi angahala lahi. Pehē foki, ko e meʻa ʻi he māʻoniʻoni ʻa e tokotaha, kuo hoko ʻa e fakatonuhia ʻo e moʻui ki he kakai kotoa. Siʻi ke ongo, pea angangai ʻo, ē? ʻI he ikuʻanga ko ē ʻena ngāue naʻe fai, naʻe pule ʻa mate ʻia ʻĀtama kae pule moʻui taʻengata ʻia Sīsū. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai e ngaahi veesi ko ē. Ka naʻe pule ʻa e mate meia ʻĀtama ʻo aʻu kia Mōsese, he kapau ʻoku pule ʻa e mate mei he tokotaha, ko e meʻa ʻi he fai angahala ʻa e tokotaha, koeʻuhi ke hangē ko e pule ʻa e angahala ʻo aʻu ki he mate. Pea ke leva taha pehē, ʻe ʻāsili ai ʻa e pule ʻi he moʻui ʻe kinautolu ʻoku maʻu hono lahi ʻaupito ʻo e ʻofa mo e foaki ʻo e fakatonuhia ki he tokotaha ko Sīsū Kalaisi. Ke pehē ʻa e pule ʻo e ʻofa ʻi he fakatonuhia ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, pule mate meia ʻĀtama, kae pule ʻa e moʻui taʻengata, pule ʻofa ʻi he fakatonuhia ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Pule mate, pule mate he angahala. Kae pule ʻa e moʻui taʻengata ʻi he fakatonuhia ko ē ʻoku ʻomai ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e anga ko ē ʻena fekauʻaki mo e lao, ʻa e ngāue ko ē naʻe fai ʻe ʻĀtama, ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe ʻĀtama, fakalahi ʻa e angahala he ngāue ʻa e lao. Manatuʻi naʻa tau sio ko e lao ia, ko e fakaʻilo angahala pē. Koeʻuhi ke tāpuni e ngutu kotoa pē ʻo ʻikai ha taha fakatonuhia he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi he moʻui fakalao. Ua ke taha ʻe Sīsū, fakalahi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he angahala. ʻA ia, ko hono moʻoni ko ē te mou fanongo ki he fakamatala ko eni. ʻIkai kātoa pē ʻOtua hotau fakamoʻui mo hotau fakatonuhia. Hangē pē kiate kitautolu. Ke maʻu ē ke tau fai ha meʻa ke pehē ke liliu ʻetau. Ke tau hoko atu ki he uike kahaʻu. Ē? He ko e sio ki he, naʻe fakahū mai e lao ke tupulekina ai ʻa e angahala. Ka ko ia naʻe tupulekina ai ʻa e angahala, ʻoku lahi ʻaupito ai hono tupulekina ʻo e ʻofa. ʻA ia, hangē fakakaukau, ko e lahi ange e angahala, ʻoku ʻilonga e lahi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ke fakamolemoleʻi kitautolu ʻia Kalaisi. Ē? ʻA ia, ko e anga pē ki he konga ko ia ia, ʻe vahe 5, ʻe tupulekina ʻa e ʻaloʻofa. ʻA ia, ʻoku lau ki he vahe 5, veesi 26 mo e 21. Ko ia, naʻe fakahū mai ʻa e lao, pea tupulekina pē ʻa e angahala. Pea tupulekina pē ʻa e angahala. Ka ko ia naʻe tupulekina ʻa e angahala, ʻa ia ko e ʻuhinga ki he lao. ʻOku lahi ʻaupito ai hono tupulekina ʻo e ʻofa. ʻA ia, lahi angahala, lahi ai ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke hangē ko e pule ʻa e angahala ʻo aʻu ki he mate, ke pehē ʻa e pule ʻa e ʻofa he fakatonuhia ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, pule angahala he ʻo aʻu ki he mate. Pule ʻofa he fakatonuhia ʻia Sīsū Kalaisi ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Ongo tafaʻaki ia ʻe ua. Lao ne fakatupulekina e angahala. He ʻoku ʻikai te ne lava ke fakamoʻui. Ka ka tupulekina leva e angahala ʻia ʻĀtama, pea lahi ʻaupito ai hono tupulekina ʻo e ʻofa. He naʻe tuʻutuʻuni he angahala ke tau mate kotoa pē talangataʻa ʻa ʻĀtama. Pea tuʻutuʻuni he ʻofa ʻa Kalaisi, ʻi he fakatonuhia ʻoku tau maʻu ki ʻuhinga ʻi hono taʻataʻa mo ʻene talangofua. Ke tau maʻu moʻui taʻengata ai, ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE mahuʻinga pē ke tau pukepuke fakakaukau Sīsū, ko e taʻataʻa, mo e talangofua, mo e angatonu. ʻOku teunga pē ia, ʻi he matamatalelei. ʻA ia, ko e taʻataʻa mo e talangofua ʻa Sīsū. Ko e ongo meʻa ē te tau hao ʻaki. ʻOku makatuʻunga ai ʻetau fakatonuhia. Mavovole ʻo pehē ni, tuʻu pē ʻetau fakatonuhia ʻi he lotoʻā ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. He ko e moʻui Kalisitiane ko e moʻui ʻoku ngāue. Ko e ke tau pē ʻo tui pē ka te u ngāue. ʻO lotu pē ka ku ngāue. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau kei nofo pē fakakaukau, ko ʻenau ʻuhinga pē nautolu mahuʻinga ange ʻenau ngāue. Ko e moʻui Kalisitiane ʻoku tuʻu maʻu pē ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ko e veesi ʻuluaki naʻa tau sio ki ai ʻanenai. Ko e ʻuhinga meʻa tau fakatonuhia kitautolu he tui, tau maʻu melino mo tau pea ʻoku tau hū atu ai ʻo tuʻu ʻi he monūʻia ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Tau tuʻu, ko e meʻa ʻoku tau tuʻu ai. ʻOku tau tuʻu maʻu pē ai hotau fakatonuhia. ʻOku ʻikai ke tau fepunaʻaki mei loto ki tuʻa, mo tuʻa ki loto. ʻI he fakakaukau ko ē pehē, ʻō, ʻoku ou fai kovi te u puna ki tuʻa. ʻOku ʻikai ke pehē, tau tuʻu maʻu pē ʻi hotau fakatonuhia he ʻaho ni mo e ʻaho kotoa pē, ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua tuʻunga ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Mo ʻene talangofua kakato ki he ʻOtua, ʻa ia naʻe fai maʻataua ʻaneafi. Ngāue naʻa ne fai ʻaneafi, ʻaonga ia kiate kitautolu he ʻaho ni mo e ʻaho kotoa. Ko e nofo ko ia ʻa ʻĀtama mo e lao, ʻoku hangē haʻate fakamalumalu mei ha afā ʻuha ʻaki ha laʻi pepa. ʻAki fakakaukau ia. Ko e afā ʻuha ko ē houhau ko ē ʻa e ʻOtua, ko ʻete nofo ko ia ʻa ʻĀtama, ke falala kita ʻia ʻĀtama mo e lao, falala kita he lao ke fai ʻete fakatonuhia mo ʻete ngāue. ʻOku hangē haʻate ʻai ha laʻi pepa ʻoku fakamalumalu ʻaki mei he ʻuha, afā ʻuha ko ē houhau ʻa e ʻOtua. ʻE viku pē laʻi pepa ia pea te viviku pē kita he houhau. Ka ko e tuʻu ko ē he kelesi ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne meʻaʻofa mai ʻaki ʻa e fakatonuhia, ʻa e taʻataʻa mo e talangofua ʻa Kalaisi, ʻoku tatau mo ʻete hū ki ha fale piliki. ʻOku kei tuʻu, kei tō pē ʻuha he houhau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku tau malu kitautolu heʻetau tuʻu pē he kelesi ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi. Sai. Ko e manatu ʻetau fakaʻosi atu fakakaukau, kapau ko e tupulekina ʻa e angahala ʻoku hoko ʻo lahi ʻaupito ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi. Ko e fehuʻi leva ia, te tau kei fai angahala ai pē koā, kae tupulekina ʻa e kelesi? Te tau kei fai angahala ai pē, ʻa ia ko e fakakaukau ʻe tokolahi ʻoku pehē, ʻoua te u fai angahala pē, fakamolemole pē ʻOtua. Tau kei fai angahala ai pē, koeʻuhi kae tupulekina e kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi ia te tau hoko atu ki ai, ʻia Loma vahe 6 mo e vahe 7, ʻia Luke 4. ʻEiki, mau kole kiate koe. Mai mo ke mau fiefia kuo mau hū atu ʻi he fakatonuhia ʻa e ʻAfiona ki he kelesi ko eni ʻoku mau tuʻu, mau tuʻu pē ʻi hoʻo kelesi ʻaho kotoa pē, pea ʻoku tupulekina ʻemau moʻui. He ko e kelesi ko ē ʻoku ngāue mai ko ia, ko e kelesi ʻoku ngāue mai ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ne fai hono liukava siʻemau moʻui. ʻIo, mau kole ʻOtua ke pehē mai. Pea te mau toe foki ki he angahala ka mau nofo maʻu ai. ʻI he moʻui ʻa e ʻAfiona, Kalaisi ko homau Fakamoʻui.